Уӕ хорз нартилекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Социалон-экономикон фадыг райтынг кӕнын. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрӕдты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Иуварс цӕуы рагон проблемӕ ирӕтты уынгыл ивд цӕуынц доны хӕтӕлтӕ. Хӕлд цӕуын законы домӕнтӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕудзысты электронон сигареттӕ чи уӕй кӕны, уыдон ныхмӕ. Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар Джусойты Константин фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетников ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Дмитрий Бульвачимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд дыууӕ бӕстӕты хсӕн закондзинад ӕмӕ таможнӕйон къабазы, стӕй инвестпрограммӕ сӕххӕст кӕныны фарстытыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ бӕстӕйы социалон-экономикон райрӕзт. Уый тыххӕй абон Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафыст ӕрцыд паддзахадон программӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл бадзырд. Уый фӕлгӕтты ацы фадыджы цы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Нӕ бӕстӕйы дарддӕры социалон-экономикон райрӕзт ӕмӕ куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕнын Мӕскуыйы нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат ӕмӕ йӕ уӕрӕсейаг коллегӕ сӕ къухтӕ бафыстой ног бадзырдыл. Уӕрӕсе дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны райрӕзтӕн, банысан кодта Максим Решетников. Мы подписали действительно новые соглашения. В основе их уже лежит не просто решение отдельных задач, а лежит такой комплексный системный подход, основанный на государственных программах развития. И очень важно, что добавлены, добавлен комплекс мероприятий, направленных именно на экономическое развитие и на поддержание бизнеса. Поэтому мы рассчитываем, что вот на базе этих соглашений мы дальше будем укреплять экономическую основу республик, будут повышаться собственные доходы бюджетов с тем, чтобы республики могли самостоятельно, устойчиво развиваться и увеличивать заработную плату, развивать бизнес, поощрять инвестиции, в общем, формировать хороший самостоятельный экономический фундамент своего развития. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тадтаты Дзамболат дӕр банысан кодта бадзырд бафыссыны егъау нысаниуӕг. Для Республики Южная Осетия это еще один шаг к процессу интеграции с Российской Федерацией, со своим стратегическим партнером. Определены приоритетные направления, как уже отметил Максим Геннадьевич, это поддержание бизнеса, это отрасли экономики, которым будет оказываться очень большое внимание. Здесь вопрос касается, конечно же, повышения и инвестиционного климата в республике, оказания государственной поддержки бизнесу, решение вопросов, касаемых с благосостоянием жизни населения и, в общем, развития экономики. Спасибо большое, Максим Геннадьевич. Министерство экономического развития уделяет очень пристальное внимание вопросам развития Республики Южная Осетия и оказывает в том числе методическую поддержку нашему ведомству. Бадзырдмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федераци финансон ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстонӕн экономикӕйы фадгуытӕ раразмӕ кӕнын, паддзахадон ӕмӕ муниципалон куыстуӕттӕ ӕмӕ паддзахадон разамынады органты кусджыты куыстмызд этаптӕм гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Бафысгӕ бадзырд сыххӕст кӕныны фӕлгӕтты плангонд цӕуы нӕ бӕстӕйы мидхъуыддӕгты органты материалон-техникон ифтонгад, афтӕ ма кусджыты социалон гарантитӕ ӕмӕ куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕнын, стӕй нӕ дыууӕ бӕстӕты мидхъуыддӕгты органты иумӕйаг информацион-координацион центры архайд финансон фӕрӕзтӕй сифтонг кӕнын. Тедеты Роза Къодоты Лали информацион рауагъд абон. Нуазыны доны проблемӕ нырма дӕр тыхсын кӕны нӕ горӕты хицӕн районты цӕрджыты, фӕлӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм ивы ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы иуварс ӕрцӕудзӕн ирӕтты уынджы цӕрджыты рагон проблемӕ. Ам доны хӕтӕлтӕ ивыныл ныртӕккӕ цы куыст цӕуы, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Рӕвдз темпытӕй куыстӕуы ирӕтты уынгыл доны хӕтӕлтӕ раивыныл. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой июлы мӕйы ӕмбисы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ сӕ фӕуды статусы мӕйы фӕудмӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны водоканалы куыстуат, ам кусынц фондз адӕймаджы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы цыппар иуӕджы. На данный момент у нас ведутся работы по замене магистральных сетей. Мы сейчас завершаем работы. По сетям водоснабжения, далее приступим к абонентским подключениям. Планируем их завершить 31 августа для того, чтобы в дальнейшем на данной улице приступили к благоустройству. Это асфальт и тротуары и дорожный знак. Горӕты ацы районы цӕрджытӕ дзӕвгар рӕстӕг тыхстысты ӕнӕ донӕй ӕмӕ фӕндаджы мӕгуырау уавӕрӕй. Зӕххы бын коммуникацитӕн сӕ 90% нал бӕззыдысты. Ныр уынджы арӕзтад инвестицион программӕмӕ хаст кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн инженерон хызӕгтӕ ивд ӕрцӕудзысты ӕнӕхъӕнӕй. Данная улица давно подлежала капитальному ремонту или полностью замены, потому что жители испытывали трудности по в связи с тем, что труба, износ трубы составлял по порядкам 90%, частые перебои и аварии на этой улице. Слава богу, в этом году данная улица попала в рамках инвестпрограммы на, полностью на реконструкцию. Ацы уынгыл дон ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ ивыны ӕмрӕнхъ куыст цӕуы газы хӕтӕлтӕ саразыныл дӕр. Ацы куыст ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс». Уый фӕстӕ Дорэкспострой кусджытӕ ӕрывналдзысты уынгыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕм, тротуарон плиткӕ ӕмӕ фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ сывӕрынмӕ. Проектмӕ гӕсгӕ ацы объект эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ацы азы кӕронмӕ. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Фӕндзай бинонтӕн фӕрогдӕр уыдзӕн сӕ уавӕр. Цыбыркъух бинонтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн уагъд цӕуы хӕрзаудӕн акци. Уый хорз ахъаз фӕуыдзӕнис ныййарджытӕн сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ срӕвдз кӕнынӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй акцийы хайад райсын йӕ бон у не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр. Зындгонд блогертӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ног ахуыры азы размӕ сфӕнд кодтой цыбыркъух бинонтӕн сӕ кӕстӕрты скъоламӕ бацӕуынӕн баххуыс кӕнын. Фӕстаг рӕстӕджы фӕзынаргъ ӕрмӕст хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ медикаментты ӕргътӕ нӕ, фӕлӕ уӕлӕдарӕс ӕмӕ скъолайон ӕндӕр ахуыргӕнӕн дзаумӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ бинонтӕн сӕ бон нӕу сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын. Ахӕм рӕстӕджы ахсджиаг у уыдонӕн баххуыс кӕнын. Хӕрзаудӕн акцийы саразыны инициатортӕ сты Гатайты Лали ӕмӕ блогер Гуыбеты Заринӕ. На самом деле все началось со звонка Лали Гатаевой. Вот она мне позвонила и напомнила про акцию, которую мы уже совместно со всеми неравнодушными в республике проводили в прошлом году. Если вы помните, обували детей малоимущих семей. Вот. Мы купили тогда 234 пары кроссовок. К сожалению, у нас в республике очень много семей, которые малоимущие, очень много детей, которые, к сожалению, могут быть не готовы к 1 сентябрю. Хӕрзаудӕн акцийы фӕлгӕты сывӕллӕтты сифтонг кӕндзысты скъолайон уӕлӕдарӕс ӕмӕ канцелярон ӕрмӕджытӕй. Акци райдыдта августы мӕйы фыццаг бонты ӕмӕ уагъд цӕудзӕн мӕйы кӕронмӕ. Для начала Лали Гатаева сформировала список детей из 40, ну, 47 детей, в общем, список из 47 детей. И если мы их, конечно, осилим, то есть еще списки, на которые мы тоже будем переходить. Активон ӕмбӕстагон позици равдисынмӕ цӕттӕ сты бирӕ ӕмбӕстӕгтӕ, зӕгъы блогер Гуыбеты Заринӕ. Уый информаци апарахат кодта социалон хызӕгты ӕмӕ йӕм ныридӕгӕн дӕр баххуысы тыххӕй бахатыдысты бирӕтӕ. Во-первых, есть Инстаграм, к счастью, очень многие его смотрят, наблюдают, поэтому мы туда запускаем информацию, призываем людей, а там дальше уже как сарафанное радио и такие же, как вы, неравнодушные, которые хотят, чтобы больше людей узнало и максимально осветить эту информацию, все подтягиваются. Акцимӕ ӕрбаиу сты амалиуӕггӕнджытӕ дӕр. Мануш Агаджанянӕн ис чысыл амалиуӕгад ӕмӕ цӕттӕ у иу сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Я считаю, что очень трудно справляться, тем более цены на данный момент очень сильно поднялись, очень большой скачок на рынке, и родителям сложно будет справляться. Поэтому я бы хотела помочь, почему нет, если есть возможность, было бы очень хорошо. Гатайты Лалийы информацимӕ гӕсгӕ сӕм хыгъды чи лӕууы, уыдоны хсӕн бирӕ ис ӕххуысхъуаг бинонтӕ, фӕлӕ акцийы организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй баххуыс кӕй фӕнды, уыдон нымӕц дӕр бонӕй-бонмӕ кӕны фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ архайынц, цӕмӕй сӕм чи бахатыд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр баххуыс кӕной. Плитиана Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Нӕ сӕ уромынц иварон санкцитӕ дӕр. Электронон сигареттӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй, уый тыххӕй ивгъуыд аз ист ӕрцыд сӕрмагонд закъон. Фӕлӕ, хъыгагӕн, нырма дӕр бирӕ дуканиты хицӕуттӕн закъон йӕ тыхы нӕ бацыд ӕмӕ ӕнахъомтӕ сӕрибарӕй балхӕнынц вейптӕ. Ацы фарсты фӕдыл барадхъахъхъӕнӕг органты ӕрдӕгӕй цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Куыд ӕппӕт дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр популярон кӕнынц электрон сигареттӕ кӕнӕ ма сӕ куыд фӕхонынц вейпты дымын, кӕд электрон сигареттӕ ласын, парахат кӕнын ӕмӕ сӕ уӕй кӕнын закъонмӕ гӕсгӕ бар нӕй, уӕддӕр. Вейп-продукцийӕ пайда кӕныны бар кӕй нӕй, уый фӕдыл закъон ист ӕрцыд ацӕугӕ азы. Фӕлӕ ныры онг дӕр алкӕцы ӕнахъомӕн дӕр йӕ бон у горӕты дуканиты сӕрибарӕй электрон сигареттӕ балхӕнын. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ фӕуадзынц рейдтӕ, фӕлӕ ацы хъуыддаг амалиуӕггӕнджыты нӕ уромы. То есть мы выявляем таких предпринимателей, таких физических лиц, там же не только предприниматели, это еще физические лица, которые покупают эти электронные сигареты, им как-то это легко провести, они же на таможне их не растормаживают, они могут их спрятать куда-нибудь в ручной кладь, практически невозможно это все выявить, и они завозятся. Но по информации нами проводится работа, предприниматель или лицо, которое реализует эту продукцию или ввозит, оно не только штрафуется, но еще и все это изымается, вся эта продукция, и он как бы получает двойной ущерб. Республикӕйы амалиуӕггӕнджыты нӕ уромынц вейп-продукци уӕй кӕныны фӕдыл иварон санкцитӕ дӕр. Ввоз и распространение, там штрафы идут, то есть на гражданских лиц, это от 3 до 4 тысяч, на предпринимателей от 10 до 20 и на юридических от 30 до 40 тысяч. В то же время статья 6 данного закона гласит то, что физические лица, которые реализуют и продают, значит, эти электронные сигареты, они штрафуются от 1500 до 2000, индивидуальные предприниматели от 5 до 10 и юридические лица от 10 до 20 тысяч. Сывӕллӕттӕ цайдагъ кӕнынц вейптыл ӕмӕ сын стыр зиан хӕссы се нӕниздзинадӕн. До нас также доходит информация, что вся та продукция или вот этот товар, электронные сигареты, которые сюда привозятся, они самого низкого качества, так как предприниматели хотят извлечь выгоду. Санахъоты Михаилы хъуыдымӕ гӕсгӕ закъон хъӕуы баххӕст кӕнын. Я считаю, что от рецидива статья должна, ну, санкция должна меняться в том, чтобы даже, может, я не знаю, как-нибудь, чтобы предпринимателю запрещали, допустим, заниматься предпринимательской деятельностью на какое-то время хотя бы, чтобы он осознавал, что от этого зависит не только штраф и вот конфискация, но еще и прекращать работать на 3 месяца, допустим. Это будет существенно, я думаю, можно доработать этот закон. Барадхъахъхъӕнджытӕ сидынц ӕхсӕнадмӕ, цӕмӕй сӕ хъус ӕрдарой ацы проблемӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ алкӕцы сывӕллонӕн дӕр йӕ бон у ацы мӕгуырау хъуыддагыл фӕцайдагъ уӕвын. Уымӕ гӕсгӕ бар нӕй, йӕ цӕсгомӕн аргъ чи нӕ кӕны ӕмӕ нын нӕ фӕсивӕды чи сафы, уыцы амалиуӕггӕнджытӕн ацы хъуыддаг ныббарын. Если бы они нам помогали в том, что будут сообщать нам, где реализуется данная продукция, данные сигареты, мы бы быстрее реагировали, быстрее справились бы с этой проблемой. Просто бывают еще такие случаи, что мы приезжаем, допустим, на место, и там уже их не оказывается или как-то. И вот если бы общество нам помогало в том, чтобы своевременно сообщало, где реализуются вот эти продукции, мы со своей стороны проводим свою работу. Но наша работа бы была намного легче и быстрее и эффективнее, если бы общество принимало большое участие в данном вопросе. Электронон сигаретты зианы тыххӕй документалон фильмтӕ ӕвдыст фӕцӕуынц ӕппӕт дунейы. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ равдыстой вейп-продукци дымыны фӕстиуджыты фӕдыл тӕссаг кадртӕ. Ацы зианхӕссӕг цайдагъдзинады къӕпхӕны сӕйраджыдӕр бахауынц рӕзгӕ фӕлтӕр. Во время урока девятиклассник потерял сознание и скончался до приезда скорой помощи. Следственная экспертиза установила, что дело, скорее всего, было в неисправности картриджа вейпа. При этом ранее какими-либо заболеваниями он не страдал. Стыр куыст ацы фӕдыздӕхӕны кӕнынц ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ дӕр. Сӕрды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындӕр вӕййын байдайы сывӕллӕттимӕ кусын, уый тыххӕй ма скъолайы рӕстӕг кӕд вӕййын байдайын скъолайы. Уырдыгӕй нӕм информация фылдӕр цӕуы. Ерын сӕрды мӕнӕ куыд бирӕ родительтӕ, бирӕ ныййарджытӕ сӕуынч мӕ журынч, фӕстӕмӕ сӕуӕй кӕнынч, фӕстӕмӕ сӕуӕй кӕнынч. То есть куыст не лӕууыди. Куыст не лӕууыди уыцы хабарыл. Статистикӕ дзурӕг у, рӕзгӕ фӕлтӕры ӕхсӕн вейп-продукци бирӕтӕ кӕй дымынц, уый фӕдыл. Профилактикон мадзӕлттӕ бирӕ фӕуагътам скъолаты, сывӕллӕттимӕ ныхас кодтам. Сӕ портфелты, сӕ джиппыты, сӕ 70%-ӕн алкӕмӕн дӕр уыдис. Тынг бирӕ сӕ фӕизимот кодтой скъолаты, мах нӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнджытимӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕр махӕн сты нӕ фидӕн ӕмӕ уыдон нӕхи къухтӕй сафыны бар махӕн нӕй, афтӕ нымайы Гатайты Лали. Уый ӕрсидт уӕйгӕнджытӕм, цӕмӕй фӕсивӕды фыдбылызы ма ӕппарой. Тынг аслам. Шы хъом ӕрласой хордӕм хорзӕй. Йӕ ӕвӕччигӕн ӕппӕт ӕвзӕрдӕр кӕшу хӕуи нӕ республикӕмӕ. Мӕнӕ через третьи страны, так сказать, кӕшу Уӕрӕсмӕ ласынч. Хӕуи сӕуы Хуссар Ирыстонмӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ мах нӕхи къухӕй марӕм. Фӕлӕ ӕвӕччигӕн адӕймаг йӕхӕдӕг афтӕ у ихсамӕ. Мӕ ницы сӕтты. Ущерб дӕр хӕссы. Уӕдӕ йӕ штрафной санкциятӕ фештрафай кӕны, скӕны суд. Уыцы материалтӕ куы ртымбыл кӕны, ОБП сӕрвитынч судмӕ. Куы нӕ сӕ фештраф кӕнч, фештраф сӕ кӕнч, фӕлӕ уӕдджигӕн адӕймаг йе сконд у, афтӕмӕн нисӕуыл авӕрдӕм нӕ фылдӕр. Хай нӕ сывӕллон, ой мӕ сывӕллон, ой кӕйдӕр сывӕллон у, лис быхса, мӕм ӕрбахауд. Ног ахуыры азы райдианы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ ӕрӕвналдзысты ахуырадон уагдӕтты профилактикон куыст ӕххӕст кӕнынмӕ. Это должно носить систематический характер. Это родитель, в первую очередь, родитель, я имею в виду семья, школа и где-то инспектор по делам несовершеннолетних, комитет по делам молодежи. Это все мы вместе комплексно, если будем проводить вот эти мероприятия, и все время, не как-то вот в полгода один раз пришли, поговорили, ушли. Нет. Статистикӕмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейы дӕр рӕзгӕ фӕлтӕр нымайынц, зӕгъгӕ, вейпинг зианхӕссӕг у. Хорз у ӕмӕ алчи афтӕ нӕ хъуыды кӕны. Даже один вдох вейпа – это уже как бы приближает человека к смерти, потому что вейпы – это в них содержится никотин и также горячий воздух, который делает так, что легкие начинают сгорать. Поэтому человек может спустя большой процесс времени может пройти, что человек может начать кашлять. Также из-за этого появляется у некоторых большинства людей рак. Он приводит к большим последствиям, очень плачевных для людей. Адджын дыргъты хӕрзтӕфтӕм бацымыдис кӕнынц ӕгӕрыстӕмӕй кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Ӕрмӕстдӕр йӕхи пайдайы фӕдыл чи хъуыды кӕны, уыцы амалиуӕггӕнджытӕ та ӕппындӕр нӕ хъуыды кӕнынц нӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадыл. В моем окружении есть много таких ребят, которые курят. Каждый раз, когда я выхожу просто на улицу, я вижу, что большинство детей, первоклашки даже, курят вейпы. Но я подхожу и ругаю их за это, потому что это больше вред. Конечно, они меня не слушают, но все же лучше сделать что-то, чем вообще ничего не делать. Вейп-продукцийӕ пайда кӕныны бар кӕй нӕй, уый фӕдыл закъон фыццагдӕр кӕцы бӕстӕтӕ райстой, уыдонӕй сӕ иу у Хуссар Ирыстон. Фӕлӕ практикӕ куыд ӕвдисы, уымӕ гӕсгӕ ацы закъон ӕххӕст нӕ цӕуы. Афтӕмӕй та ахӕм чысыл горӕты, куыд Цхинвал, алкӕмӕн дӕр хорз зонгӕ у, закъон хӕлд кӕцы дуканиты цӕуы, уый. Зонӕм сӕ, фӕлӕ сӕ ныхмӕ ист нӕ цӕуынц карз мадзӕлттӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Уӕззау мысинӕгтӕ сты, фӕлӕ ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уыдон ма ферох кӕнын. Радон хатт дӕр ӕрымысӕм 14 азы размӕ августы трагикон цаутӕ. Не мбӕстӕгтӕн 2000 азы цард дыууӕ дих фӕцис. Алы бинонты царды дӕр хӕс ныууагъта уӕззау фӕд, ӕмӕ уӕды цаутыл уый афӕлгӕст нӕ уацхӕссӕгӕн. 14 азы рацыд гуырдзиаг националисттӕ сӕ ныгуылӕйнаг фарсхӕсджытӕ ӕххуысӕй Хуссар Ирыстонмӕ куы ӕрбабырстой, уыцы тугкалӕн цаутӕй. 2000 азы августы хӕсты фӕмард сӕдӕгай адӕймӕгтӕ, кӕцытӕн сӕ фылдӕр уыдысты сабыр цӕрӕг адӕм. Фынӕй адӕммӕ ӕрбабырсын, сылгоймӕгты, сывӕллӕтты, зӕрӕдты марын, Ирыстоны ирон адӕм асыгъдӕг кӕнын, ахӕм уыд гуырдзиаг тыхӕй исчыты фӕнд. Ӕхсӕвы ӕвдӕм августӕй ӕстӕм августмӕ Гуырдзыстон ӕхсын райдыдта Цхинвалмӕ. Уый фӕстӕ сӕ гарзджын тыхтӕ бафӕлвӕрдтой республикӕйы территори бацахсын, горӕтмӕ ӕхстой реактивон ӕхсӕнгарзтӕй. Хуыбылты Тадеус хӕст раййӕфта йӕ куысты дзулфыцӕн комбинаты. Ӕхстытӕм нӕ кӕсгӕйӕ царддӕр тӕссаг уавӕрты Тадеус йӕ коллегӕтимӕ базыдысты уым. Ӕхстӕй фӕлӕстад иу мах алхатт уым хъуамӕ ссайын дӕргӕнӕн нӕ хъуамӕ пъеганы ссайын пъеганы кӕсынӕ уже мӕ фӕлӕууа ӕхсты, уӕд хъуамӕ сывӕрай мӕ адӕм уавӕр хъуамӕ бацай. Ин чидӕр фӕцӕйцӕдзин къахӕй мӕ гӕнӕни нӕмыг сымбӕла уый же махӕн дӕр ис. Мӕ куыстӕр уым бирӕ цӕрӕт куыстӕр вообще уыдон дӕр иу бон дӕр никуы ахтой. Алхатт дӕр сыст мӕгуыр цӕуын. Мӕ бирӕ хатт ртыгӕ суткӕтӕ баззадыстум, ртыгӕ суткӕтӕ ба. Нал дӕр мидӕмӕ бацӕуӕн, нал дӕр ӕддӕмӕ рацӕуӕн, ахӕм уавӕртӕ уыди. Мӕ иу ед кодтой, фыстой афтӕмӕй. Иу дзы Гӕззатӕ уыдис ед Павлик, качигар. Мӕн йӕ лӕппуйы фехстой тӕккӕ героингыл. Мӕн йӕ амардтой, мӕ бацыд, мӕн афтӕ дӕр дӕ лӕппуйы амардтой. Мӕ афтӕ мӕ адӕм мӕ лӕппуйы амардтой, адӕм йӕ сӕрӕй кӕнын. Ин адӕмӕн уадзун нӕ кӕрдинӕ тадам мӕнӕн худинаг у. Не ныууагътай куыст. 2000 азы Хуыбылты Тадиозӕн хӕсты рӕстӕджы фӕцӕф ис йӕ фырт. Лӕппу дӕр фӕцӕф ис, уӕлӕ Ведик дӕр амарди. Мӕнӕ дӕр Гарик дыууӕ азы мӕлгӕ кодтой. Писо цӕф фӕци, мӕ лӕппу дӕр сам мӕнӕ иузик цӕрӕм уымирӕт сразу йӕ авӕрдта мӕ лӕппу асӕмӕ бамидӕг кодта мӕ уыцы фӕдӕхсты. Мӕнӕн куы рхаудта, уӕлӕ дыууӕ сӕфгӕ фӕкодтой, ӕртӕ сӕфтӕ феста. Фӕлӕ нын дӕр гӕнӕн, уыдон зонгӕ дӕр нӕ бакодтон, фӕлӕ мӕнӕ йӕ лӕппу, йӕ лӕппу, йӕхӕдӕг ын йе взаг тӕххӕй ма уидагӕй сӕппӕрста. Ивар къухӕй нын ивар. Мӕн дӕр гӕнӕн нӕ уыди иннӕтӕ хъуыды дӕр нӕ кодтой уымӕджы. Ӕрмӕст мӕ цы загъта, ките дам амарди, ките амарди, мӕ бӕстӕ мӕ уым уӕлӕ ус Аведикӕй мӕ мардӕй федтон. Сӕфты нӕ федтон. Ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди, ам йӕхӕдӕг Виллисы ӕрбасти, ме сбадын кодтон мӕ сау кӕм и. Нӕ фӕстӕ хӕдзӕрттӕ калдысты, фӕлӕ больницӕмӕ бахӕццӕ сты. Цхинвалы цӕрджытӕй рагӕй уыдысты ахуыры ӕрвылбонон ӕхстытыл, фӕлӕ уӕддӕр нӕ уыдысты ӕнхъӕл, Гуырдзыстон сӕ ныр та кӕронмӕ кӕй ӕрхъавыд зӕххимӕ сраст кӕнын. Иуылдӕр сыххом уыдыстӕм. Чи сысорыстой тумӕн исхол зыдтам мӕ. Стеван мӕ уӕле стӕм этажы мӕ хурдыги бынӕй лӕппу офтӕ мӕ моттон офтофтӕ. Видерӕй нӕ зыдтон. Фӕлӕ цы лӕппутӕ чидӕртӕ слыгъдис, нӕ стерхусы нӕ уӕле дом идис мор. Эчен иннӕ комнатонмӕ бостис, идом сӕмӕ усед мос сымбӕла. Именно урдӕм сымбӕлдис, зӕронд сумӕ мордис. Засситы Люся нӕуӕдзӕм азты дӕр нӕ ныууагъта ӕмӕ ныр дӕр фидарӕй сфӕнд кодта йӕ райгуырӕн горӕт Цхинвалы баззайын. Нӕ райдыдтой градӕхсы ӕмӕ нӕ корпусы галиу цалдӕр квартирӕ цинкартӕ дӕр хаудтой. Нӕ пъазары сирвӕзт уӕллаг подъедтӕ, этажтӕ. Мӕ уыцы рӕстӕджы уже лӕгтыстӕм пъадвалмӕ чи ма кӕдӕм ассӕуы, уымӕн ницуал зыдта. Фӕсӕлӕгъдыстӕм асиныл фӕбырыдтӕ ӕмӕ мӕ сомгӕ састи. Мӕ салмӕ ӕрцыдысты, уӕдмӕ уыдтӕн цъӕлсонгӕ пъадвалы. Историйы уроктӕн рох кӕнӕн нӕй, махӕй алкӕмӕн дӕр ахсджиаг сты уӕды цаутӕ ӕвдисӕнты мысинӕгтӕ. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дзурӕм нӕ хъӕбатыр райгуырӕн бӕстӕ паддзахад Аланийы зӕххыл сӕрибарӕй цӕрыны бар цахӕм аргъӕй ӕлхӕд ӕрцыд, уый. Козаты Дзрасӕг Усраты Ирина Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъта абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 36 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 36 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 36 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 36 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлд нӕ эфиры.